Жаңа жоба Қазақ күресі. Тұңғыш президент күні мерекесі қарсаңында Ақжараудан орта салмақта жеңімпаз анықтау. Тікелей эфирде менің парақшамда көре аласыздар. 20 қараша күні 19:00-де. Олай болса, қатысушылармен таныс болыңыздар. Алдаспан ерлерім бар, қысылмай қол бастар. Марғаста ұлдарым бар, тосылмай жол бастар. Келеді өсіп кілең. Қараша 19:00-де тікелей эфирде. Ұлттық спорт пен ұлттық өнерді ұлықтаудан жалықпаймыз.